I le soaf pa ia o le atua, le tama, le atua le alo, le atua le ngang pa ia, o le ona le malosi malava, o le alofa e whawawau. Ona le pule awao le langi eile le atua na o ia, e fio i me umalava, ma o le pulenga e whaangaina e tangata anu umal pare mene o Samoa, i te tonu tua oin whaasino ina mai, i tula fono le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo, tātou te talo. Le atua sisi e se lo mātou ta mai whawawau. E foi pervi inga o le whawhtai, o le whamanu, o le whanetanga ia te oe le li. Whawhtai tele mo le nei tai au fau. Ua usu ia le fono tai o lau atuno. Whawhtai lau pure whasoifua i o tai te tofi le atua o le mātou ta mai. Whawhtai manuia foi le tapo inga si o mātou atuno. Mātou ta talo le li e le ato toa i mātou. Moe pēr le nganga o lau fio te fisoso ni mai. Ma e wha ngalo i mātou uma i mea o mātou whale tonu ai. Ta talo mo le nei aso e mātou ngalu nga whaile li e, lafo i atu i a te oe, lo mātou vai mo le mātou le aunga. E te fisoso ni mai, ma wina mailu o ngang pa ia. E taito rua ina, lo mātou whatau waa le atua lo mātou ta maa. Whamanuia le tapo inga, le ao le malo, ma le masiofo, wapia fo le sui o fono sui tofia ma le folitua. Ai a tapo inga mana se o mātou tunu o mai lava i maunga te tele se o lava i se o pito i titi. Ai a au whainga lang to tofi au a lofina ngalo i so se fata whai tau langa le atua. Whamanuia fo i mtanga aluenga ma whaalapu tonga le malo i latu tiu te whai o le wha moe fo i o lau pare mene au a le whaatino ina o lo mātou wala au wina le atua o lo mātou te mai. Whamanuia nei aso i le ulufafo ma le ulufale o lo tunu i fe au mga ruenga le li i lo mātou ta mai. O lo mātou ta talo lea, e ala lava Jesu Keriso lo mātou li mo lo mātou whaola. Amen. After. O te whasisilatu a te amtalia nei taurumanga le whono au whaitu la whono. Tu sai tūlanga alo ia o te mua i whaatalo whatuai nei tai whou i le maua lunga o le tātou maota. E fio lau whionga i le tai o le malo, lau whionga tai paramia. Fio fo i lau whionga i le sui paramia. E au tau whionga i minstall kapineta. Ia whapea foi tō whionga i minstall ang lango. Le foi tū le fio lau whionga sui te tai le tua ngai. Mal mamalu o sui whono uma o tātou pāremene. Whapea foi la fio mai whaurulunga mtanga luenga. Whala putonga tuma oti le tātou malo. Mal mamalu o nisio le tunu. O tātou mafuta whatasi nei tai au. Wha malo soi fua manuia. Ma le langi e mama. I eli te tununga. E leo tu lafo ina leo whaivol pāremene i tapo inga mamalu. Ona na fionga i le ao le malo ma le masiofo. Sui tō fia ma lon whalitua. Le whamsinsiri ma le mamalu o le tu tino whataua ngai o le tātou malo. Le whapea fo i pa ia o lau whaingalonga tutofia le tua. Mo lana tala le lei so se whata whaitau langa. Sa mōlo o whawhong tapo i mai. So se tafa le langi. O pa ia lava e lea vea wa ainga ma la tu tama. Tama foi mo lātou ainga le usonga tu mua mpure i tu au ma lātaua. Ainga i le tai ma le wao fonti. E whaatalo whātu lau pāremene i le nei tai au. Tapo inga ana i tātou uso se sae, lau whionga le Kovansili, ma le Lutena Kovana, le Presidene ma le maota maulunga, whomftalai ma sui ma malu uma le maota sui, o ma malu e le tau whaafuruina, mātou te whaatalo whātu i le nei tai au. O leo la si i sao le tātou maota le vasa, ua whela whalafo inga le nei tai au. O le tatalo le whomftalai ia tafa funga i le atua o lo tau whina ngalo.
Tātou sa iri, non fine mu, mawai malo mo se ai o tapo inga sa moa, sona vi inga, ia siri lea o tātou wala wina. Manuia le sunga fono, lau whionga te maitai pārmia, ma lau kapeneta whiwhilia, manuia fo le sunga fono, suiwa maru umo le pārmene, manuia le tapo i mai sa moa. Isi whasi silanga al whomfitalai, mo si fia le mamalu o le pārmene o le nāua tufa ina atu, i lunga o au tau lau lau, ia kopi o le tusi o lafo ma tau manga o le whono au, kai tu la fono mo vai teimi a fua mai la sotolo me, lua olu o lua, e o la sfuro no mati, lua olu o tolu, tu sai mai e ingo tu la fono tu mau. Tu ina atu pepa. Mo mua, pepa le palmene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero 5 fultolu, li pote lu sunga fono le palmene o Samoa, il fontanga loron sfuluono palmene malo le taupulenga. Na usui Accra, Kana, Afrika, astol sulu setema, ila solima o kitopa lua filus fultolu. Lua, pepa le palmene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero 1 fultasi, tali le malo le pepa le palmene lua filus fululua, lua filus fultolu, numero selau lua fultolu. Li pote le komiti le vaenga atina ese i le pepa le palmene lua filus fultasi, lua filus fululua, numero fitu, ma le pepa le palmene lua filus fululua, lua filus fultolu, numero lua fulfitu. Li pote faltausanga le onanga o vaa Samoa, mo tausanga faltupe lua fuluiva, lua filus fulu, ma le lua filus fulu, lua filus fultasi. Tolu, pepa le palmene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero 1 fululua, tali le malo i le pepa le palmene lua filus fululua, lua filus fultolu, numero 2 fuluvadu. Li pote le komiti tu la funtu mau, ma ta uptau whainga pālota, ta sanga mto whinga whanwhawai. I le pepa le palmene lua filus fulu, lua filus fultasi, numero 5 fulu, ma le pepa le palmene lua filus fultasi, lua filus fululua, numero 5 fuluvadu. Li pote faltau sanga le mtanga luenga le palemia ma le kapeneta. Mo tau sanga faltupe lua fisuiva, lua filus fulu, ma le lua filus fulu, lua filus fultasi. Fa, pepa le palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero 1 fultolu, tali le malo i le pepa le palemene lua filus fululua, lua filus fultolu, numero 1 fululima. Li pote le komiti o vanga tau lua fea loa i le pepa le palemene lua filus fulu, lua filus fultasi, numero 5 fululua, ma le pepa le palemene lua filus fultasi, lua filus fululua, numero 5 fuluiva. Li poti faltausanga le pulenga o tine, muum whaavelave whaafose i Samoa, mo tausanga faltupe lua filus fuluiva, lua filus fulu, ma le lua filus fulu, lua filus fultasi. 5. Pepa le palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero 1 fulfa, tali le malo i le pepa le palemene lua filus fululua, lua filus fultolu, numero selau 5 vadu. Li poti le komiti o le vaenga tau le tamao ainga, i le pepa le palemene numero valus fuluiva. Li poti faltausanga a le whaalaputonga susuenga whaasainisi, mo le tausanga faltupe lua filus fultasi, lua filus fululua. Ma le ono, pepa le palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero 1 fululima, tali le malo i le pepa le palemene lua filus fululua, lua filus fultolu, numero selau 5 fa. Li poti le komiti le vaenga tau le whawhea loai, i le pepa le palemene lua filus fululua, lua filus fultolu, numero 5 sfulu. Li poti faltausanga le Universitea o Samoa, o le tausanga faltupe lua filus fultasi, lua filus fululua. Le whaaloalo lau fiong. Ngā luenga so ai, ngā luenga le aso. I loilonga o li poti a komiti wha palemene. Mo mua pepa le palemene lua olu o tolu, lua olu o wha, numero 5 luiva. Li poti al komiti o tula fontu mau, ta uptau whainga pālota, ta sanga mto whinga whaarwhaavae, i le pepa le palemene lua olu o tolu, lua olu o wha, numero 3 fulfitu. Li poti al komiti o sue o le whainga pālota, lua olu o tasi, Februari lua olu o tolu. Ua mai ono whaasisila alo ia le sofono nafi. O tau neo la amata whilaflofo i aile tātou maota li poti le nei. E eile tatununga ua lava avanoa sātu inatu, sisila ia o tau whionga li poti mo le tapina ino finangalo,
e ala ia o tau saunoanga. O le avanola ne o te tapaila o whionga te te whono o komiti o tula whontu mau, tau to whinga pālota, tau sanga to whinga whawhae mo le forsia o la o tau ripoti o whionga te te whono. Lau whionga le whongwhitalai o te whātū le lafo ina ia whaamaunia le whono au o le ripoti al komiti o tula whonutu mau. Mtau putau whinga pālota, tau sanga mto whinga whawhae, i le ripoti al komisi su al whinga pālota lua o lua tas, o lo watu ina atua i ana saidi linga, mana whautuanga. Falua e le sui o whaleata numero tasi, ma le sui o ngai whamunga numero lua. Tulai mero whionga te whono o komiti, tula whontu mau, tau to whinga pālota, tau sangam to whinga whawhae mo le tōra lowina, saidi linga, whautuanga, ia mai ngā whono lau tō komiti. Mero whionga te whono. Lau whionga le whongwhitalai, o te wholasia i luma o le palemene le ripoti al komiti o tula whonutu mau, ma tā upu tau whainga pālota, tā le sanga ma tō whinga whaawhae, mo le sila fia le nei maota, ma le whaafonga tā pua i mai a Samoa, mai whaapea. O le atua o le lilea, wana whaamalamalama mai ia te i tātou. I nā noa ia i mai a le taulanga, ia o i nifo le whata whai taulanga. Lau whionga le whongwhitalai, o te manatu o lea ua mapu e le lau mea i le vasa. Ina ua whaalepa le sāu tau tai alii, ina ua lao fo i le vasa na ia sui sui. Tā te tū le lilifa o vanu ma solia si upapa. I le tālingolingoa ai o le maota nei, ina ua no fo ia sua ma uololo. O te le toe au whanga ina fo i la le ni uloa. Ua malie mata me mea le aniva nei le au po uli. A o whaatili a lau tifa o le moana. Lau o whionga le whongwhitalai, o moonga e le mamai, ma le oli e le whaoa. Ina ua e momoli mea i whale tui, ma le utu ngā tauwhai le atua le nei taeho. Whamalo whawhtai, tā se elua ia i lo sā. A le a tau waa ia ma le ngā tete a wā ua so wālo to lau. A o le ala fo i lea se elili ai tau tai o le ngā tai whale. Pea o ina whati sisinga ngau mawa au. Nei fatia i urungalu, pe malu ia i uruafu. Lawa whionga le whongwhitalai, tau lava ona ua whiane tapua i ngā Samoa le nei tai au. E whātalo whātu le whaao le nei palemene, lawa whionga i le au mamalu o le malo ma lau masiofa. Le sui o le whono o sui tofia, ma lau wharitua. Le wha masino sili ma le presidente o wha masinonga o whanua masuafa. Ma le mamalu o le whamasnonga e atoa e i tū whawhatau ngai o le malo o Samoa. I le whaangalo ina le whali watu o le whatalofa le whainga malo, ai o nai o tātou uso i tutuila ma manua. Le fiola o fionga le kovana sili, le liutena kovana, le presidente le whongawhitalai masui o maota e lua. Le paia wāsua ma le vai whanua, fofo mai tulangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sairua. A fifio fo le motu sa, le la au nā motasi, whātui o le motu, to o le whale ula. Whale ula tau tangata ma le whale ula tau tautu. Ma le mamalu ia te ore manua tele. Whaamuria il whātalo whātu ai wao iai le mamalu o le atunu. Lou tau i tū vai o le tala le lei. Whātalo whātu la o tau ngā luenga le tu taimi ina. A wala o tau whānono ngā manui le tua mo Samoa. Male lalolangi atoa. Whātalo whātu fo iso sa Samoa. O maua mai tau rumanga le whono uso a lau pāle mene le nei tai au. O whionga le whongwhitalai.
O te tūlai se tō lau sa i lilinga, o ni teunga mawhautuanga le komiti le nei. E tu sai o le lipoti al komisi su e whainga palota, lua o lua tasi. Pe pale mene tōrus fun marfitu. Taru ai lau fionga o na le tele ma le mafia fio le nei lipoti. Ai o le tele o la tō whautuanga na tu ina mai, le ala leo la utau mwhai ai lau fionga sa wala whaingo fie e wha leo ai le nei lipoti. O na olona nā tūra e tasi te tonu o le 5 tausanga. Ai manatu foi, ua mawhato tonga sui mamalu uma o le nei maota i le sila i ai le lipoti le ngei komiti. Ina ua whata atia le lau a fono, ma tu ina atu lipoti, ma kopi mo suius fono le nei maota i le aso anafi. A i atangia fo i sau forasanga, o tau whaapupu watu le ano moni o a mātou sa i linga, teunga, mwhautuanga. Lau fionga le whongwhitalai, i le vainga au te tele o le lipoti nei al komisi o whainga palota lua o lua tasi. O le palemene lona sifuru marfitu le nei ato i le 5 o paia inga talu on fatuina se komisi su o whainga palota. Ao i le atunu. Ma le ono ai nei o komisi su e mo whai o na whawaina tanu mali tausanga luafe ma le tasi. O komiti su e whiriwhiria le mae ai o whainga palota ao le atunu. Ma o na sui awai e tōwhia e ale se polo inga le kapioneta. O le ano li o le whaavaina o se komisi su e. Ine ia to ilo ni lu itau ma whaafitau ni naalia e mai le lumana. O le taimi na whaatino ai whaatasi ai ma le tua nai o le whainga palota ao. E au ai se komiti su e o na lau li liun teunga. E fō i ai ni vainga i le anga i atu i le isi whainga palota o lumana. O le tōwhi ai os komisi su e ui ai fō i matuutuunga ngā luenga whaatino. E tai alai nai lo i longa i mai lea taimi. I le komisi su e lale nei o le whainga palota o lua o lua tas. E lua lava vaenga lau te tele sa whae ai ana ngā luenga whaatino. Pei o na wha mao nia re kapioneta ua tā ue lalo. Mua. Lau li liu tu la fōna e whaatau tai ai whainga palota e afua mari taimi o le tūto o tasi o Samoa. Ma whaata oto mai ni teunga tala whengai, mo le whaafoina o whainga palota i le rumana. Lua, awiri ili malu itau, awiri ili mataupu malu itau sa tula i mai le whainga palota te le lua o lua tas. Lau whionga le whonga whatalai, ina muri ta ia o vaenga lau te tele o tā ua. Nā ia le sila to toa i mata upu tūtoa nei. Mua, lola palota. Lua, o sui whaipule tamaita, po whaipule tamaita. Tolu, o i tū malo whaale anganu. Wha, anga va o sui tau va. 5, le stala vaenga wha upu whai. Ono, o sori ngā tū la whono whamasnonga. 7, palota mai o tangata Samoa au mau i atunu i whafa. 8, sui o vaenga wha upu whai. 9, whatulanga ino le ofisa o whainga palota. Male se fulu o mata upu lau te. Nau whionga whonga whatalai, e le i whaatamata male sila komiti le lipoti nei na watu ina mai e ilo. O le ala lea o le ilo to toa vaenga umasa whamauina ma lipoti a mai i tusi mafia fia tolu o le nei lipoti. Ua whaatatia lunga le lau a whono o le whono au. E mafua i sea lau whionga le whonga whatalai. O le whaavaina o le komisi le nei e tāua tele le palemene, o no mata upolo anga i ilo. Ai mai se o vai ngā tupe le malo, o whaalu le whaatupeina o vai ngā tupe. I le mai tāua le komiti, o se tāpena ngā tele le lipoti ua ilu mamia nei. E tele fo se taimi le komisi ni tāpena ai pe on toe ai se taimi whaapopo, se i whaamae ai ana ilo ilonga. E ui o lea, o le vai ngā o tele le komiti, o se lu i tau tele le ilo ino le nei lipoti. Ona o le fesilingia pea o le moni ma le whaamaoni o whaamaumaunga na lipoti a mai ai e au fiai vaenga nei. O le taunu unga o suenga al komisi o lipoti a mai ai e le o le fina ngalo lea o le atunu u atoa. A ua na se vaenga to i titi na mawhai o na whaatala noa i le taimi o ana ilo ilonga.
pe a fua i le faitau au fai tu lata mai o le atunu le nei. Lua se lau ma le 5 afe, 5 se lau 5 se furu ma le fitu. I lana li poti o lo wha mawina ai, e na le lua afe se lau fitu se furu ma le 5 le a fai o i lato na mawhai ona soa lau pule o lato finangalo. Ono se lau ma valu fitu o whanau wa a onga maururunga. Tolu se furu fitu sui o whalaptu tonga tu ma oti mamata ngā luenga le malo. Ma le tasi le afe wha se lau 5 se furu ma le fitu. O i lato ia na mau awa noa e malanga atua i nuu mafio anga. E whaatala noa le lipoti. O whainu mela mwha maunga i tū malo palo talo o wha mawina lana lipoti. E whete e nai whainu mela ma wha maunga o lo wha mawina le lipoti ale ofisa o whainga palota. I le whainga palota o au lua o lua tas. Lea sa avea ma pepa pale mene lea lipoti nu mela fast fun marfitu. O le lipoti lea ua mai au na ilo na e komiti fo ili nei. Ma ua tu ina atua ilanga lipoti fono au ilana fontanga la so lua sfuro te semba. Lua. Ma e whaata ua tele fo inu mela o le lipoti le nei o whainga palota au. Ona o le atoanga lea o lo il ofisa o whainga palota. Lau whionga fonftalai. O nisi o mta upuna ave wha mafa al komisi. Ma o lo fautuaina. E le fe so o ta ima mata upu tau whainga palota. Po o le whaavao ngā luenga whaatino na alo i air cabinet. O sei tu na fesiringi ai le muli ta ia e whaatino uma e le komisi su ele nei. O le tu unga o ngā luenga whaatino sa whata oto. O lo manino fo le mafuli o finangalo na whaalia le te e na o nisi o mta upu au tu. E le o atangia i whautuanga o whaatula i mai le te e na o ni vaenga. Se i vanga na ai whirwhilinga o whautuaina e sila i ai whono au nei. O le leo mau na folasia e tā ua tele mo le tūlea na tau o na sila e komisi. A tonu o le tūlea ua tele ai whautuanga ma whaatula i mai ua te e na le whaitau au whai o mau na folasia e lumo komiti lau a whio. E whasiringia pēr lau tasinga o sui o sfonga komiti sui le neli poti. O na ele o mawhai o na saini uma sui whirwhiria. E pei on tō fia alo ia. O le tūle nei na whasiringi ai ma le mafuanga. O le saini o sui o komisi il fola sanga a mata le taitai fono. I le tūla i mai o nei whate nga inga o whasiringi ai le whautua ina pēr le komisi sue. O whai ngā pālota. Pēle o le tiute e le o komiti le nei o le pālemene lau o whionga le whongtarai. E le tau whailo lo ia i e tūla fono tu mau se lau fitasi. O le komiti o tūla fono tu mau mta upu tau whai ngā pālota tau sangam tō whinga whare e ngafa ma le whaatino ina o ilo ilonga mta upu tau pālota mta o sanga. E ui o lea lau a whionga le whongtalai o vai inga nei o le lipoti e komisi na wha ai unga whono inga e komiti le nei. Le wha au pēo na ilo ina. Ona o le tā ua ta i alam tā upu mai a inga ma tu unga o anga ngā luenga whaatino. Lau whionga le whongtalai ona use e mai lea i tau manga o ilo ilonga. A mata tau alumanga al fontanga te komiti nei la solua sfuma leono i ulai lua o lua tolu. Ma o i tūtino nei na sei a matalia i aile mātou ngā luenga. Mua o le komisi sue o le whainga pālota lua afe lua sfuma tas. Lua o le komisi o le komisina o whainga pālota. Po le ofisa o le komisina o whainga pālota. Tolu o le ofisa foi numela wha maumawina. Wha o le sosaiete alo ia Samoa. Ma le lona 5 o le mamalu o sui a whaipule o le maoto fono le nei. A o te lenga o sa ililinga le lipoti. Pe lava o utaua ia o i tūtele ia na se i whatala no inga le ngei komiti. La o te lenga o sa ilinga komiti tu sa ima moli mauna whai o na awain forasia o lato finangalo. I luma o komiti. Ma wha mawina ai o le whaitau au whai o lato nu forasia. E te ena le lipoti a toa al komisi sue. Whaatasi mwhautuanga o lo whaatu lai mai e pei o na ilo ina. E ui na whaari manino iai e le komiti o lo o mau o le avanoa. E ma whai ai o na uli ili o lato finangalo ini vaenga tau o le lipoti le nei. E tai o le tele lava o mau na ngai mai luma o komiti. Na ngai e te ena le lipoti ato. Tele mafuanga e whaavai lo mato te ena le nei lipoti e pei o na iai nisi o i tū tau o le nei.
E fete na iniso fautuanga fatula mai le tula fongo fa nga palota lu o tasiva. Ai mai se o fatinonga o lo iai taimi nei. O fautuanga u fatula mai le lipoti komisi. E le o le fina ngalo le o le atunu atoa. Au na se vaenga to ititi. Na mafai ona lato fatala noa i le taimi o lato wilo ilonga. O le tele mta upu o lo fautuaina tangi ai le tele o isi vaenga tupe faalu o le malo. I le fatinonga ai mai se o le fete na i o mata fai o lo fatino inisi o ofisa o le malo. I le taimi nei. O nisi o fautuanga e le mau ai se nofo le lei o le atunu. Pe a fatino ni teu ngai tula fono. O tula fono lo faunga ina le taimi le nei fato a pasia le tausanga lu o tasiva. Ma le lua o. Ma le taimi mua le nei faunga ina i olo na winga. E le tau na vave iai ni swinga mai le komisi nei. E ai fautuanga o lo utuina mai e le fiso o tai mta upu tau fai ngā palota. O nisi o fai numela o lo wha mawina lipoti. E fete e nai ma wha mau ngā le ofisa o fai numela wha mawina. I le fai tau au whai o tangata o le atonu. E ui le furisia o le fai tau au whai o fina ngalo te ena lipoti ma fautuanga o whatulai mai. E na wha mawina lava nisi o mauna o la tautalia nisi fautuanga. O na o le tā ua tele o ia mta upu. O nisi o ia mta upu na mtua langa la ngai fina ngalo mori mau. Maua au ili atu i fafu. Lawa fionga le fonga talai, o le mta upu mua na langa la ngai nisi o fina ngalo. O le mta upu lea, sui fai pule te mai tai dis 4%. Na langa la ngai fina ngalo o mau na mawhai na fonga ina lumar komiti mta upu nei e pei, o na wha mawina le lipoti ar komisi. Ia ila tau sa wha leo o la tau fina ngalo. E tele i tū tāua ngā iai, manatu whaalia, e na au ngā lava le nganga maualunga, e whaata ua le au wai o te mai tai, i te tonu o whai o malo. Ai asi sila se whainga e fo ia ai nei whete inga inga, e toe tūla i mai le lomana. Nani lifa fina ngalo ie na whaatala noa inga, ai mai se oe na whisilingia, i le mta upu nei sui whai pule te mai tai e whao ngai nai 4%. Lawa fionga le fonga talai ma le mamalu le mauta, mai le tolu se lau iwa se funu ma le valu i la tau na fisilingia i le mta upu le nei. Lua se lau fas funu i la tau po le ono se funu tasi pasene o lea foi numela, na o la tau te ena se funu pasene. Lua se funu pasene o lea foi numela tolu se lau iwa se funu ma le valu, na iai lo la tau anganga, e amana ia pea ta mai ta il palemene, il fao ngai no se funu pasene. Se funu ma le valu o i la tau, o loo whaapea mai le li poti o suita mai tai. Ina ia mawhai o na whai iai seisi whanga se 4% nei. Lona lua o mta upu na lau li liu pe iai le tāua. O i tū malo wha lenga nuu mai tū malo wha palota. Lau a fionga le fonga talai. Tasi le vaenga na mafuli iai le whaatala noanga le komiti nei. Mawhi lafo iai fina ngalo o le atu nuu le nei. Tā upu tolu o anga waa o suita waa. A o sa uni atu il palota. E le whai ngofia le komiti tu na ingo fina ngalo i le telo mau e whaavai ai le anga waa o suita waa. Ta upu e wha o le alo ia o pulenga mamalu wha le anga nui upu whai o Samoa. E o fionga le whongfitalai o mata upu o onga ia sa mafuli ia le tala noa le komiti nei mani mau na tu ina mai lomar komiti. Ona matou o mai lea lau fionga le whongfitalai o to tonga o fautuanga le komisi nei, na o latou fautua mai ai le kapeneta, ai whaui mai le lipoti i le komiti, le nei o matou ngaro rue ai. I le mau atoa ma le mai tau o tau o fionga, i le lei ona o tau tanga i fautuanga o le a whaanu mera atu, ona tu atu iai lea ma le fautuanga le komiti, ona mapo lea o lau tau sila i le lipoti. Fautuanga wha te sima le lua te sima le tasi, o loo tā ua i le lipoti al komisi e wha te tau tō whinga tau o loa ma whai ngā mālo le lei. O le ano liu o le vaenga lea o le latou fautuanga, ina ia alo ia per whasfuli maaso o wha tau tonga tu sa i le vaenga limas fuma le lua le whawai. Ma le maota o tu mua mapule, ina ia fausia se maota o tu mua mapule. E toa iai le atunu pe ato e tula i mai ni whawhita auri. Ua te ena le fautuanga al komiti nei, al komisi nei, el komiti nei. O le vaenga o toi whatula i mai,
ona o le fesili le nei, sa ave fo ia le pelepesite, sa ave le pelepesite le afe se lau iwa sfo, o le manatu leo manatu ad komiti nei, sa te ena le fesili le nei le vai taimi leo le afe se lau iwa sfo, fatu mawina i fo le finangalo o komiti, fa pea fo ona le talia le komiti, le toi fatu o se maota le nei. Ona ele ngata le na sili le fasfu ma lima aso foi, tu sai le vaenga lima sfu ma le lua le fa vai, e ia le tatonunga, o lo ia lava le fa vai peita, ia ona le se inga o upu fai, o le vaenga fa upu fai, a o lo mau pea, ma mau sali pea le malosi o le fa vai lo na vaenga lea. Pui pui o le lava fautuanga, fasfu ma lima aso e fa tauto ai sui, o le lava o lo talanoa mai foi, i le fautuanga na sei ma vai ona o lau inatu. Leisi fautuanga na tu ina mai, o le komesina, ma le sui komesina, o fisa o le komesina o fai ngā pālota. Ina ia iai se isi tu tino fatu ina e ta o le Public Service Commission. A wā fai ngā pālota o le atunu. O lea mau na tu ina mai ma le fautuanga ar komisi, ua te ena le fautuanga ar komiti. Ona o lo o iai le mātou nau ta inga, o lo o lava ma mafato tonga ar komisina o lo o iai nei, le whaafo eina o ona tiu te tau avi. Maulona o lo o whaanga solo mai tu unga ia, e lea a fia i lalo o tu unga o ngā luenga patino, ma ngā luenga whaatino pe ona polo ina ai, e le kāpeneta. O le maulona le pui o te ena fo i le whautuanga, ar komisi le nei, pe lava o fai atu o lato toi ta ua mai fo il toi iai o se isi vaenga al Public Service Commission, lea ua umano o watu, lea nganga o komiti le nei. Fautuanga lo na lua la ua fionga ile, fonga fitalai o lo whanu mela le wha te sima le lua te sima le loa. Wha misinonga, whai ngatau wha valea mtau sanga pili. O lo tala noa le vaenga leo tu la fono, ile toe se funu ma le lua masina, o na whai o leo se isi whai ngā pālota. O lo taru sanga mai, ai peitai o le vaenga lea, ia o talia le fautuanga, o na le patino tonu le fono wha tonu, po le executive, la tu te whaia ina iai le nganga maurunga, e le ma whai le pāle mene o na whausia ni tū la fono, man teu te unga tū la fono. E ona toe noa tia ilo na malo si anga e whatino ai ana tū la fono man teu te unga. O na winga a whatu la fono ina sfundua masina pe ona whautua ina. O le anoa tia fo le malo si anga le pāle mene toe whatino in teu te unga. Tā ua tele, mo Samoa. Pui talia le whautuanga, o lo te talo mai toe wha malama atil tu la fongo whai ngā pālota. Mātou talia a wa stau whangwhangu lea le komsina o whai ngā pālota, mā lātou matawha i whai. Le ala leo le talia o le whautuanga. O le pui talia le whautuanga, e li lifa le pui lau fionga le whangwhatalai sui whai pule, ua whesui ia i pātia iai, ia po o le seisi ngangana whaasa mo ua lātou kolosi le floor le motone nei. Mai taua mātou, o le whai unga o le pālota lua o lua tasin se imwai atu ni. Nā atangi ai nisi fo isui, ma nisi fo i vaenga o tupu mai le pālota. Ai ai le mātou manatu. Le pālota lua o lua tasi. O isi sui tau vāna manu mālo ma le whai ngā pālota, ento e wha mā vai mai tofi. E ui wa mai ona wha aurua in tāru sanga le wha msinonga. E wha auru ia i lātou. E manatu le komiti le vaenga lea. O lo wa whaasanga i el komiti e vatu ana whautuanga mana teu teunga. O ana teu teunga lai whaapea. Ia whale tū la fono le ma whai se sui tau vāna manu mā lo mai se whai ngā pālota. O na toe whaui tua mai le tofi, i le mai ai ona whaulu atu se tāra sanga a seisi sui tau vā. I le whaamsinonga e whaasanga i a teia. O le teu teunga longa lua le komiti e teu te waile vaenga u whautua mai ai le komisi. Ia tutusa le whaasalanga ta i 5 tau sanga e a awhia ele sui tau vā u whaamao nia whale tū la fono i mo le yanga o whainga tau whaavalea. Ma le sui tau vā na manu mā lo mai le pālota a ua toe whaamawai ua whaaulu atu se tāru sanga e whaasanga i a teia e pei ona ia le fwoi upu se lautolu iwa o le tū la fongo whainga pālota lua o ta siwa. Whautuanga wha te sima le lua te sima le tolu o lo i tonu o le lipoti. Whaatu peina o tauru manga o whai ngā pālota.
te ena le fautuanga o na mafua mai ina ia tangi ai le ato le 5 tausanga o le paia inga ma so se paia inga ele na tia paia inga sfun mal fitu le nei sa fatino ina le fainga filinga ia apelila a ro fautua mal komiti ina ia tu ia Februari ai ai lona o lona winga le ato ai le 5 tausanga o le paia inga o le ala leo le te ena le komiti o le fautuanga o na ele o ta oto le lei pui e o le lava fautuanga o lo faataatia mai e winga i tatou fainga palota wa talia le fautuanga o le fautuanga o lo faapea mai ia le tasi le aso palota o fainga palota o le atunu ma wa talia komiti o lo iai fo i teuteunga e faapipi ia le komiti le fautuanga le komisi mai faapea lona faitauina mua ia le tasi le aso le fainga palota o le atunu e au fiai mai la to lo anga va le palota mo e pe ona iai i le taimi le nei ia le tau fi o toi fatino ino palota mo e pe ona ia le fai upu ono sfun martasi o tu la fongo fainga palota lo o tasiva tolu ia le ia o se vaenga fa pitoa po se tu e fa o nga ina pe fa ingoina o le laina fa pitoa o lo pui atu ai ia le green lane i le aso leo le palota e tasi o le ato faina mo le fainga palota o o le vaenga le nei lau fionga le fonga fitalai o le afa o ngaina i lato iai mana onga whaapitoa tangata matutua ma i lato uma o lo anga vaa le palota mua o lo oa ia le fo i upuonu tasi o tu la fono ma le lona wha o fautuanga o al komiti o lo tu ina atu ai ia fo i le mawhai o na wha o ngaina o le vaenga le nei o le leina whaapitoa po le green lane e tangata palota lau tele pe a whai o avanoa ai whai fuafua le tō wha ma le whautanga te tau le au whainga luenga o lo ngafa ma le whatino ina o le whainga palota le taimi. Pupui i o le whautuanga utu ina mai taimi o whainga palota o te ena le whautuanga le komiti. O lo whautua le komiti ina ia whai le fitul tae o e o le 5. Pei tai o le tua lalo al komiti nei ina ia whatino ina le fitul tae o sei pa ia le tula e whare fiafi. Ai tu ule avano e tasi le whai le 5 ta pena il ofisa o whainga palota ma lato wha maunga a o avea fo ima vaenga e malu pui ai lo lato soifua whaarua a o maua le mamlama. Whautuanga wha te sima le lua te sima le wha tonu li poti wha o ngaino ke o vaenga wha teknolosi ma fso ta inga wha nei anga po te ena le whautuanga ona o le mafua anga le nei a whai e solia sesi i le taimi o ana campaign i a lea vaenga o lo iai lava tu la fono e sulu iai ina ua whaonga ina so ngā tu la fono defamation ia por tau whaleanga o sui tau wā a o anga i whainga palota pui e ne fsota i ma tu la fono o whainga palota ua te ena lea whautuanga o ne le fsota i le tu la fono ma le whautuanga ua mai ma le autu o le lipoti o le suesue ina o whainga palota whautuanga e 5 te si maritasi te si malelua e whaatau lola palota. Whaititia le whaasalanga mai le lua afe i le se lau tā la. Ta lia le leia komiti le nei whautuanga. Ina ia whaititia le salatupe mai le lua afe i le se lau tā la. Are tangata e le skala ma le palota. Pui e whaapea mai i le wha marosia o le palota. Te ena le whaukuanga komiti ma wa iai le nganga komiti ia wha marusia o palota. Le ngatanga e le stala wha marusia a ia wha marusia fo i lo palota. Whai lau whiwhilinga a waso leo o whai o le atunu. Pui i, o te ena le whautuanga pe o na whautua ma iai le komisi. A wa manatu komiti e au fo i o na tu iai ma sana ilo ilonga ma se whautuanga e whapipi iai. O le vaenga le nei e whatatau i sui tau wā ia malato whanau sei tulou ni mota. Ina ia tangi ai o lo iai le teu tengoa. Ia le au fia ai ma whanau a sui tau wā whaatasi ai malato maupaoro e ala mai whanau a sui tau wā. A e leanga wa ai maupaolo wono tia i lalo whai upo luas furma le ono tu la fono. Maupaolo lea o lo wa whaasua whamtain. Lono winga o lea whautuanga wala na mato te ena ono lo iai le taimi nei le tu la fono. E ma whai lava o na ave whaatasi o walo. I le vaenga o le atau wā ma e sui tau wā.
Pui o, no foi upolu ai palota sa vai. Wa te ena le fautua mai al komisi su ele nei. Ina ia awane ia se avanor tangata lo no foi upolu, po fe lava o upolu nei. Mo se fata ita inga ai fa moe palota inu tua por mo tele sa vai. O le ala le matou te ena le fautuanga, o lo fa mawina ai. O le ala leo le fa mawina po le restalo ila tautu malo sa la fai. O na ui no fo mau polu. Ai o le anganga o lo fai monatanga ma nga i tu malo sa vai. Tau tua. Pui u, talia le fautuanga o lo toe a momori mai pea si akina o le lola palot. E ui ua umano lato momori mai le fautuanga pe ono au ta ua mo io. Fautuanga 5 te sima le 2 te sima le 3 sui fai pule tamaita. Au fionga le fonga talai. Tasi le vaenga na matua i o iai le loloto o le whato whala inga al komiti a meise o mau na o mai luma al komiti. Tolu filfilinga na mai al komiti po options. E whaianga iai le filfilinga mo sui fai pule tamaitai. Lau a fionga le fonga ma le mamalu sa uo o le pale mene sa mo whafonga mai. O te ena uma filfilinga i tolu e le komiti le nei. Mafuanga lau a fionga le fonga talai. Ona le o manilo le lei fo i tonu le whawai, le tala noa mai le whawai le whaongai na 4% nei. Pe ao iai, pe a whai fo i iei ni ona i tūtū ngā e ono alia e mai. No whionga le whongwhitalai, te whatuloa tu fo i le tofi o le tū malo sa lenga. Pa i o le tū malo ne i whai iei se whateita inga. Ai whapea se whateita inga na ni lifa iei sui o le mātou komiti. Ona o le whai unga ua tupu, ma le fai unga walo ia e tau mo moli e tuai se fe au il te ener komiti ne le mafuanga sfupsene nei. Fai ngā whiringa le tu malo sa lenga pe ona o wha malu luatu lau fionga le tofi le tu malo sa lenga tasi. Fai pule na man malo tol se lau val sumar tasi. Wa veam fai pule whirwhiri o le mota. Sui na so atu iai o palota maua tol se lau fits fuma le 5. Sui lo na lua lea. Sui na so atu ai o sui lon tolu se lau fits fuma tolu palota na maua. Sui lo na whaar tau wanga na iai onas fuma tolu palota. Au fionga fonga fitalai mātou te fia whamanino ale wala leo le mafuanga. Pe ana whai o le sui na tū lua ma le sui na tū tolu o ni suafa tamai tai po ni sui tamai tai. Ua mātou whapasene ina le vāo le tūlanga mua, le whai pule filifilia ma le tūlanga lona lua. Iwa se furuvalu te si ma le wha tolu psene. I le vāo o tūlanga mua ma le tūlanga tolu. Iwa se furu ma le fitu te si ma le iwa o psene. Lona winga lau fionga le fonga fitalai. Ono le lei manino mai foi o le whaavai o lo tu si ai. E ono lua ni sui whai pule tamai tai o le tu maa lope e tolu foi. Pe ana whaapea o ni sui tamai tai le mawan fo tolu atu tolu. O manatu nai le tupu ai mātou te taritonu e ono tupu. E ona tupu sturang. Ai ua lea, e wha malu watu wana se whateita inga nao mātou watu. E mafuli iai, le vaenga nao iai, la mātou whirwhilinga ma la mātou suenga. A whautuanga 5 te si male tolu, te si male wha. Ua mātou o mai tū mālo wha, leanga nu o mai tū mālo wha pālota lau whionga le whonga whatalai. Pe lava na o whai atu, o lo tau ma whai lava se awala, e wha apu wai le lipoti peitai, e fai si te leo le lipoti ma lato fautuanga na mai uio lea. O le atau ma fai atu lava i se awala e sili ona ma wai le mapo o tō finangalo. Tasi le nei vaenga le lipoti na fe furisai ai finangalo o mau ma mori mau na tu ina mai lumar komiti. I tu malo wha leanga nuu, mai tu malo wha palota. Pe foi no tau tangtanga i ai tono le lipoti o lo iai, vaenga o le lipoti, o lo wha vasenga mai ai, fai tau au fai o le tu malo, ma le au fai o tangata na palota le luas furu lo futas. E talitonu le komiti, o i tu malo fa le anga nuu, po i tu malo fa ala la fanga pe ona ta o i tonu o le fa vai. Ai ua tātou ngā lulua ngei, e fa o ngā ina i tu malo fa palota pe ona iai, le pae inga sfun ma le fitu nei, e manatu i mātou ua te ena le fautuanga. I le fa o ngā pea o i tu malo fa palota. Ma fuanga lo fionga le fonga talai, e tali tonu ne te leo mau na folasia, e le talia ngō fia i tu malo le vai vaenga o fautua ina mai le lipoti ar komisi.
Ona afianga e ono tula i mai tua oi whaaleanga nu. Ai mai se o sau wha inga i tu malo tai tasi pēa o ina poto. E ai le tau fio sa mo le tunu ua umana tofi. E mapo mea umailanga nganu. O lo ta yala ina ai whainga nu. I le tau manga o li poti al komiti. Na au tasi aina ia le toi wha fo i o tu malo palota i le vai nga tu ai sa iai o ta ua. O i tu malo wha la whanga. E pe fo i ona ia le wha vai le wha ngai no le upu. Wha la whanga. O le vai le nei sa iai. Le whasuri wanu fo le palemene pe on whaatino le whainga palota ma le tausanga tasi la whiwa se la wiwa sfur martasi. Se i o mai le whainga palota lua o tasi onu. Tari tonu le komiti o le vai ngau pito tala whea ngai lea ono lo ta oto le iai sau wha inga fio anga mai tu malo. E le ngata o tu mua nei ai wha pēr fo le sau wha inga pule ono i sala whai. Manatu le komiti a alu suanga le vaatele ai te whaare tauala na ia toi whaonga ina le vai ngai tu malo wha la whanga. Ia sila le whao whina o te unga nei ua ta ua i lalo i le tu la fono i tu malo palota e wha pēr. Ma o te unga fo ia komiti lau fionga le fonga talai e fia whapipi i atu tu sai o le whautua mai ai komisi sua o whainga palota. Mua o i tu malo tu taulanga. I le whautua inai o le toi whaonga ina o le vai o i tu malo whaalala whanga. Ia ni no fo e tolu mo i tu malo tu taulanga ma whaingo ina o le tu malo tu taulanga i sae. I tu malo tu taulanga le o ngā tutonu ngā le mua le taulanga. Ma le tu malo tu taulanga i sifo. Ia o le su tau wā ma le tangata palota e ngā wā e tau wā pe palota i tu malo tu taulanga nei. O na o matai ma i la tō o no fo mau no fo anga o ia i se vai nga. Wha tu la fono e peon tā pena ma ia i lo ofisol palota. Lo na lua o i tu malo wha ala la whanga o nganga e maunga no me la lua. Sale aula ma sala momu. I le whaatau ina i o le toi whaonga ina o le vai ngoi tu malo whaala la whanga. Ua mauti noa o le ai le no foa sa iai mua o ta ua nganga e maunga no me la lua. E whaatino tonu ia fio anga o ta ua. Ia le toi fo i o salamumu sa le au le whai whiringa whaatasi le taimi o whainga palota le atunu. Le mta upu nei na fusia e tele o fina ngalo ina ia toi whaatuina se no foa moa fo i anga o ta ua. Ma e whapea fo i se manatu au tasi iei komiti. Ono i tū nei lau fionga le whangwhatarai. Sa le aula sa le mumu o le tu sai ma tū manga nuu le vai nga whala le whanga. Sa le aula se tasi o tō whaitawina e ono i ai pule sa la whai. Ma o le ave se ai o lono no fōa o le to e atangi ai lea whala nginga. E le whai ngofia i tū malo nei le awai atu i whai ngā pālota i tū malo fōu na vai ina iai. O na iai lo lātou taritonunga e le ai so lātou avanua me whai eo noanga waa. So lātou sui le tofi whai pule o i tu malo. E whai ngatao na awai le teime e potonga whale anga nuu, ai tu malo o wao fia. Ono o tu langa i ato finga, ma sau wha inga i tono nuu. Lo na ilua i tu malo wa watu iai le whautuanga al komiti, ma le teuteunga al komiti. I lalo o le whaurulunga po le whaupunga i tu malo whale anga nuu, ma i tu malo wha palot. O le tu malo whala le whanga ngai maunga numertas ia le au wa. Whautu ina le toi whanga ino vai ngai tu malo le whala le whanga o mauti noa. O le aia iel no whanga ngai maunga numertas. O no lea ia le toi fo i le au wa a vea manu o le tu malo whala le whanga o ngai maunga numertas. E pe ona iai pae ingo mawai. O le whao i tu malo whala le whanga o watu iai le teuteunga ma le whautuanga le komiti. Tu malo whala le whanga nei o whaleata. Le whautua ina i o le toi whaonga ino le vai ngai tu malo whala le whanga. Ia le whatu mawina peo no fo e wha. Mo whaleata e peo na iai le taimi nei. A o lea whaala o fionga le whongatalai, e le wha o se whaalanginga o i tu malo wha palota. O i tu malo wha leanga no. E manatu komiti o le vai ngo le tu malo whaleata o la iai nei. E matua lango ina ono lo so solo lava i tua o i wha leanga no ula o fionga le whongatalai. E le wha upuina la pe a whai e vai ina i whai numela wha o ngāre whai numela o ni tu malo palota. Pei ona iai nei, a ia whatu mauina o i tu malo palota whaaleanga nu. I to tonu lava ia o tua o i whaaleanga nu. I tu malo wha alala whanga o le vai maunga. I le whautua ina i o le whaonga ina o le vai vaenga i tu malo wha alala whanga.
ia fo i whātu mawina pe ono fo e whā mo e vai mainga. E pei ona ia i taimi nei. Lau fionga al whongwhitalai, e tutusa lei lava pe o le wha leonga o whaleata. E wha le anga no, ai le wha i tū malo wha pārota. Ia, o lo so solo lava e tusa fo i le mātou mau ina ia toi wha fo i lava le atunu, ia nei tū malo wha le anga no. Leisi tū malo lo avatu ai teu teu ngar komiti mana whautuanga o le tū malo wha lana whanga o ainga le tai. I le whautu inai o le toi whaonga ino le vai ngai tū malo wha lana whanga. Ia whaatu ina se isi no fua wha popo e vai lua ina i le tū malo wha lana whanga nei o ainga le tai. Ia whaofi le vai le nei mo le tū malo ainga le tai e whapea. Lau fionga le whongwhitalai. A inga le tai e au fia ai sanga fili mu le whanua sa mea fai le loo malalo vi. Ma seisi no fua e ono whaa leo ina le maota. A inga le tai i atu motu. E au fia ai manono tai manono uta apoli matai ma apoli mauta. Lau fionga le whongwhitalai e le nā tia tu sai o wha maunga o le komisina o whai ngā pālota. Tasi le tu malo te lela na lola. E tu lua ia whaleata. Le te leo le lola pālota. Ma leisi tūlanga lau fionga le whongwhitalai e le ngā tia e toru motu o le tū malo le nei. O le ala leo le liliu iai o le tō wha ua ala ngā te tau. Pe a whai fōi ave a e talia le nei li poti. A e toe wha fōi le tū le alala whanga o lo mato tū mau pere te leo le lola pālota o le tū malo nei. Leisi tū malo o lo a fia le mato teunga ma o lo avatu wha whautuanga le tū malo wha alala whanga o wha sale le anga no mela lua. Po le pule ia sa fotu la fai. O lo solo lava fo i le mato tu i malo fie ona o tu langa lava o tu malo faa le angano. Ua mafuri ia il komiti ona tasi le pule ia sa la fai. Ia tangi ia pule ono ia sa la fai. O lo tu inatu ia il teunga ale komiti le fawai. I tu malo faa la fanga vai singano numel tasi ia sau e va sanga le fo i ma le fina watu i le tu malo fa la fanga o sa fotu la fai le pule ia matia ma matia i tu au fautuanga lima te si ma le fa te si ma le tolu la anga va o sui tau va o lo matua mato te ena le fautuanga tu ina mai il komisio fai ngā palota ina ia anga va se matai mo se fa te inga o se matai mai nua tua po le motu foi sa la fai tu lo pule ono ai lala no fo mau ia pia nei ina ia mawhai o nālu le feeling o na foa o le i tū mālolo e ia pia nei. O lea na matua mātou te e nai le whautuanga lea o mai lea vaenga le lipoti. Pui e o le ono o le lima te si malwha te si maltoro nofo ia pia matai ai tau vai sa vai. Tasi lea vaenga o le whautuanga na whautua mai ai na mātou te ena. A whai lava mo se tana whātei tai, o lo e alala i pia nei, a te whinangalo te whia tau wā mo lo tū malo, ia po le motu fo isa la whai se i tulou le motu pule ono. A o lo whai alau mono tanga, e awa noa lava lo tau wā. A o lo a mailwha mamafa, ina ia whaonga ina pea, e matai o lo ono nofo ia pia nei, e tau whetuli le whai ngā whiriwhiringa le atunu i le romana. Pui i, o lo iai le teunga, ua mātou talia le whautuanga, o lo whautua mai, e mai se lava i le vaenga lea, o le suia o tau sanga, e aloa i ale tangata wana sori tu la fono whai ngā palota. O lo iai le tu la fono tuai, a o le teunga lea le komiti o tu atu luma o nei palemene, ina ia suia le valu tau sanga o lo iai, i le se fulu tau sanga. Talu ona a fia i sori ngā tu la fono. O le pui o, ua mātou talia le lei le whautuanga le komisi lea. Whautua mai le komisi, so se alala whanga ua iai le au ta singa ali ima whai pule, e le aisa lato filfilinga e whaia. Whautua mai ina ia tu iai se luas furuafe mo le tu malo. Ina ia whaasau ina ai, le se lau mono tupu afe o lo whai ai. Ma tā pena ai lo ofisa o whai ngā pālota i tu malo tai tas. Pei o whai numela ia na au mai le whai ngā pālota leo te anei. Whautuanga lima te simale tolu le stala vaenga whai, e whaonga ai a wala whaate kongolosi. Tau whionga le whongwhitalai, ua te ena le whautuanga. Mātou manatu komiti o lo le lei lava le nei vaenga, ina ia super whai lau tusi,
A vaenga whaupwhai, ia mamamori pepa o whaamaumaunga, e le stala i le pāti. 5 te simaleono te simaletolu, tu la fono, sori ngā tu la fono mwhaamasinonga. O wa mātou manatu, ina ia te ena le whautuanga nei. Whainga whaavai le pure whaatonu ma le executive. Ina ia fuafua lātou whaatinonga i tu la fono tau whaofi ma teu te unga. Ua fuafua e whaatino ai. Pui pui e, o manatu komite e tu iai se teu te unga a o te ena le whautuanga. Whautuanga, o lo tu mai ina ia si itia, le 5% pālota e mwhai na mau e sisi sui tau wā, e a ngā i eisa na sūl whamsinonga. Ma ua mātou manatu il whai titia ai, o le tele o whamsinonga tau pālota, ina ia si itia le fitus furma le 5%. O le tangi, pe a whai e maua le o tū lua pe tū toru le fitus furma le 5% a le o lo sili, i le lātou tau wanga. Ma ua iei fo i teu teunga lau a whionga le whongwhitalai e pe on tu inatu tono le lipoti. Ina ia si itia ma le 5 le fitus furma le 5%. Whaai titi ai le tele o whamsinonga e tupu mai. Pui pui i, o mātou talia le whautuanga e pe o na whautua mai sori ngā tula whono ngā tia i se sui. O mātou talanoa matu inatu ai whaasalanga, ina ia whaifua whaasalanga, a ngā i tangata na o le pālota. O mātou talia ai le whautuanga pe o na iai. O le pui pui o mātou talia le whautuanga o lo whapea mai. Ona o mori mau pe pelo luma le whamsinonga a mai sei lātou e mori mau whai ngā pālota. A whai fōi o iei ma se sui tau wā a whia. Mātou talia le whautuanga ina ia tuu mai. E le whamsino sili pepa wā a whia ai, le wā a whia le mawhoa i lau whionga le whongwhatarai. Whautuanga 5 te simale fitu te simale toru o pālota kanata sa mōlo ia tunu mamau. Wa iei lo mātou manatu ele o semta upu whai ngofia. E manatu le komiti la atu le pule whaatonu, ina ia whai fuafua mo se taimi lelei, ma le whaonga ina se system lelei e kontro ai le vaenga. Sui o vaenga whau whai o lo ta ua le 5 te sima le valu, te sima le tolu, te sui ia i o pāti e le sui, ia po le wheme ia i tonu o kolosi le floor. Lau whionga le whongwhitalai e le natia, le asoan nafi ia sa whaatino ai fo il whaatauto ino nisi sui, pei fo i olo ia i le vaenga tonu le ta ua. E lo matu manatu, le alafo le sui usfono, o ia le tamao le tumalo, o ia foi e whaia le whai unga. Pe a whai e sila fia lava ia, e ma whai e lona malosi e lu ia i le whamisinonga, le tūlanga lea, o le ala leo le mato te ena o le whautuanga o lo whapea mai, ina ia tau mia pe le mea o lo iai, pe tai, e te tala lava no tanga, fua le whaitalia le sui a whaipule la tau. 5 te simale iwa, te simale lua, te simale tasi, o te ta ua foi, e to iai o se Electoral Service Commission o whaatolu ta ua le ripoti o mātou te ena le whautuanga peona iai. 5 te simale iwa, te simale tolu pule ma le au whainga luenga, a le ofisa o whainga pālota, o lo te talo mai ina ia suia le whaaleonga, po le whaalanginga mai le komisina o whainga pālota i le ofisa sili. O mātou manatu ta otoa i o lo le leile nei taimi. Pau lava o lea o le whaamao ni tiu te mwhaiva o tofi e inai. Whautuanga 5 te simale tasi o te simale tasi lua a o inga o pulenga mamalu alo i o pulenga mamalu whaleanga nuu o whai malo o le toi ai o sisi moto tu mua ma pule o tau whaalua mai fo il whautuanga pe lava na o forsi atu lau whionga le whangawhitalai ua te ena e komiti le nei 5 te simale o 5 te simale tasi o te simale tolu te simale 5 pālota mo se furu valu tau sanga pe o na mai le whautuanga ua te ena le whautuanga fo ia tātou whanau a onga e a o ina le poto salalau a e tātia vaenga whao whai ma le porokiki o lo iei lau lufuru tasi a ngai lunga. O le si fo i vaenga o lo iei le tātou Youth Parliament e mawhai ona o mai e a o ina i lātou. A wane i whalua sasi ina ia whanau a onga i a o onga. Ia, lau whionga le whongwhitalai o le tele leo maungu whautuanga. Na mātou se e mai le mta upu na mai tauina wa tu ina atu ai ni whautuanga le komiti nei. Mua ele o toi umi lau whionga le whongwhitalai, o le whaonga ina o le upu no fo mau e peo na mātou mai tau, i te tonu o le tula fono whai ngā pālota. Na mātou mai tau e le upu no fo mau e peo fo ringa mai wano ti a ele tangata o le o nofo i nei, ai fia malanga i le weekend e asi le tu malo ma le no. Ai peo fo ringa mai al tala no le nofo mau le mātou le titilo, i olo na winga ia awai a mai ai le asonga fua e tau le asa.
ona mātou manatu lea o loo tu ina atu iai, vaenga uma o mātou manatu ai, ia o le nofo ai nei, ona ele nātia tūlanga i si tia ngā luenga mwhanaua onga, ia manisi vaenga ave ele wha mua. O le tūtau le montanga la o fionga le whongwhitalai, o loo iai lava le wha manino ino le montanga i le komisina o whainga pālota ma tūla whono peitai. O loo iai la mātou teuteunga e vatu wha whautuanga la o fionga le whongwhitalai. O teuteunga o loo iai le puipuitasi e whapea. Ia o le winga o le montanga, o le whaatino o montanga whale nu. A wai whono le nu. A wai so se wha moe moenga le nu. Ma le titifo ma le 5% o fontanga le nu. Na a wai i tutonu o le tausanga i tas. Se i vanga nai sui tau wā o lo ia umia se tō whinga whaare malo i atunu ui whafo. Ia le ave o whaata ua le montanga whale nu. Se i vanga nai tu malo tu taulanga ia le wha malo sia o le wha o ngā ina o mata whale lotu. Tau whionga whongwhitalai o anga waa o sui tau wā. O lo whapea fo i o na mātou tala no atu e tusa o le whautua mai al komisi a o lo iai fo i le teuteunga a le komiti le nei. E whapea le teuteunga tu watu luma o le palemene. Ia le solo ia o teuteunga te whaatino ina le whai upu walu, pui tolu, pui ti, ma le 5 o le tulafono whainga palota ina ia toi whao ngā ina ia inga e pei o na iai nei. Whai upu walu, pui tolu, pui ti, ia whaitau ina e whapea. O se tangata o ia lea uan whaamale ina le komisina e whapea, e mana o mia e lea tangata tonga fitinga whafo mai, i whafo atu o Samoa. Mo le vai taimi ia le sili atu ma se lau luasfun ma le 5 aso i le tausanga e tasi. Pei tai o le sili atu ma se lau luasfun 5 aso le amana o mia loa se whaamauninga mai le fo mai. Te unga al pui tolu, whai upu walu, pui 5, ia whaitawina e whapea. Tolu tausanga le tapula ma walalo. O lona winga, sa iai te tonu sa mo se tangata mo se vai taimi i titi mai e lua se lau whaasfuru aso i tausanga te tasi. Mo se vai taimi e tolu tausanga te so. Pau whionga whongwhitalai o le vaenga lea ina ia mauti no ai o lava aso e malanga i whafo. Ai mai se fo i o aso e nofo ai le o le atau wā i le whainga pālota i tausanga taitasi. Matou o mai le vaenga muli e tūsai o whautuanga e tūsai o mauna mau al komiti. Pau whionga whongwhitalai le whatinonga o mamomori. E matou mai tau iai i o mamomori a o sau whangatu iai se leo le komiti nei i le mamalu al palemeni. Sa tātou whaia ono o se whawhetai, a le sui o manu malo mai le tu malo. Pei tai o tātou mori mawina i nei aso, ua leu tu vale surfai mai o le tu malo, i le tofi o le tu malo. E ala ese mai, o nai mana o mia, vaenga ese mana o mia wale atina ina, o le a inga no umane kanesi. O na matu manatu lea, pei foi ona iele nei vai taimi, tele vala au lia o sui fai pule le taimi nei. Le ngata mo se whāteita inga, o tau vanga, tau sala, o mea whaia e kālesia le maftanga tina mai si vaenga. No matu manatu lea. O lou whaatino ina o le wha moe moe lea, o lea lava wa e ho o i tū tele o le, i tū taitasi mai tū tino o lo i tū malo. O na matu manatu lea, e le nofo le whai pule i mea ia, o lo ngā lue pēr le whai pule i tūlanga nei. O na matu manatu lea, ia o le mātou lea whautu atu leo o mamamori. Ina ia whaia wha tūla whono, ai tau whai pēr whai pule mā futa i lona i tū malo, i vaenga teitasi e pe o nātangi e le suru whai mai i tū malo. Au whionga le whongwhitalai, ia o mātou o mai le vaenga muli o le leipoti. O mātou whautuanga i tū nātu le palemene lau whionga le whongwhitalai. Le whaia lunga on sa i ringa e whautuina e le komito tū la whono tū mau, ta upu tau whainga pālota, tau sanga ma tō whinga whaavai le mālo sa mo e whapea. Whautuanga mua. Ia sila le teuina o le fast food ma le wha, po le vaenga fast food ma le wha, pui tasi a, ma le pui a, o le whaavai le mālo tō tasi o sa moa, o lo o ai Island Force 4% o whai pule tamai tai i tono mota. O le wha moe le teuina le vaenga le nei, ina ia solo ia le wha o ngā ina o le Force 4% o tamai tai i tono mota. Le mai tau o komiti e tusa ana mauna whātara noinga. Na mafuli ai le te ena o le toi whaonga ina o 4%. O te mai tai ona mafua anga o whola sia i lunga le vaenga 5 tesi ma le tolu
o lana li poti le nei whatalanoina. Lua, ia sila e solo ia tu la fono i tu malo palota lua o te siva. O loo iai nei e toi whaatu lai le vai vaenga na iai tu malo whaalala whanga. E pe ona sa wai mari tausanga a feiva se lau iwa sfuru matasi. Se ia o mai le lua o sfuru ono, o le vai vaenga lea na iai le wha sfuru mare iwa na fō le parliament. Mai tali tonu le komiti o le vai vaenga upito tala fea ngai lea. Ona o loo so solo le vai vaino i tu malo i tua o i whaale anganu. E manatu al komiti na ia whaofi teu unga niso i tu malo lo ta ua e lunga le vaenga ono tesi ma le fitu lana li poti pe ona iai fautuanga 5 tesi ma le tonu tesi ma le wha i tu malo whaale anganu ma i tu malo whaal palota. O le fautuanga tolu ia sila le teu ina whai upu valu tesi ma le lua tesi pui ti pui i o le tulafono whai ngā palota lu o ta siva. Ina ia le suinga o le valu tausanga o loa ia whale tulafono si tai sfuru tausanga. O le wha o fautuanga ia sila e solo ia le whai upu valu pui tolu, pui ti ma le pui 5 le tulafono whai ngā palota lu o ta siva. O loo iai nei, ai toi whātu la ia inga na iai le tulafono whai ngā palota a whaiva se lau onu sfuru martolo e whapea lona whaitawina. Whai upu valu te si maritolo pui puti ia whaitawina e whapea. O se tangata o ia lea ua whaamale ina komisi e whapea mana o mia le tangata tong fitinga whafoma i atu Samoa mo le vai taimi e lea sili atu mal se lau sfuru 5 aso i le tausanga e tasi. Pei tai o le sili atu mal se lau lusu 5 aso le amana o mia loa se whaamauninga mai le foma. Lua whai upu valu te si malilima e whaitawina e whapea. Tolu tausanga le tapula a maulalo. Olo na winga sa iai tonu o Samoa si tangata mo se vai taimi i titi. Ai titi mai. Lua se rau whaasfuru aso i tausanga taitasi. Mo se vai teime tolu tausanga so. E whai wina le aso whirwhiringa. Pei tai e le au fia le to e sea le tu mau mai Samoa si tangata. O lo ea tunu i whafo ono ti te whaamalo. Fautuanga e 5, ia sila te wina whai upu valu te si mal, valu pui limo tu la fono whai ngā pārota lu o ta siva. I le whaamtala ina o montanga ina. Ia whaofi te unga o ta o lalo. Monotanga, lona whaawinga ina le pui tas. Lona winga le whaatino o montanga whale anu. A wai fono nu. A wai so se whaamoemoenga le nu. Ma le il titi ifo ma le 5% o fontanga le nu. Ma ia wai tonu o tasi tausanga se ivanga nasu i tau valo o mia se tofinga whaale malo ia tunu i whafu. Pui lua whaaloma o le alava fautuanga. Ia le ave o le whaatau o le montanga whale nu se ivanga na itu malo tu taulanga ia. Le whaamalosia o le whaongaina o mata whale lotu. Pui tolu, ia le whaamalosia o nu e wha o mai whaamauninga tonu ma le sa o le au wai ufono anu o le sui taua e taua le sui o le nuu ma le sui tamai tai o nu. Fautuanga e ono mai le sefulu o fautuanga. Ia sila le te wino whai upu sefulu ma le ono pui tasi o tulafono whai ngā pālota lu o ta siva. Ina ia o fia ai ma whanau o sui taua. Whaatasi ma mau paole e awala mai whanau o sui taua. Pei tai, ia lea ngā wa ai mau paole uono o tia i lalo whai upu e lua whai upu sefulu ono o tulafono. Pei ona o lauina atu mua. E manatu komite tau na malanga le sui taua malona ai ngā fia i malona tōlua malana whanau o lana whanau, whatasi mau paolo e tau alatu i lana whanau e pālota i lona tū malo ma avei ma sui tau wā. Fitu o fautuanga ia sila suia o aso le whainga pālota le tunu ma le vai aso atoa. I le na artasi le aso e to whaina le whainga pālota manatu komiti le aso le tasi o le awhiai mai la tōlo ai le whaiupu ono tasi ma le ono lua tu la fono whainga pālota lua o tasiwa. Pei ia whatuina se vaenga whapitoa po se itu ia whaingo ino le laina whapitoa po le Green Lane. O le vaenga le nei whaonga ina i la tue ia il whaiupu ono tasi ma le ono lua tu la fono. O lona valu o fautuanga i sila il toe te wina o whaiupu ono pui tasi. O le tu la fono whainga pālota lua o tasiwa ina i suia i tu lai whaatino ai whainga pālota. Mai le fitu le tae au i le wha i le afiafi. Ai ta oto atu le wha i le 5 le afiafi. E toi ta pena mai ai le mtanga luenga. Ma wha maunga o le whainga pālota. Pui iwa ia sila te wina o whaiupu se lau ma le valu pui lua le tu la fono whainga pālota lua o tasiwa. Ina ia le suia ma le 5% o loo ia whale tu la fono i le fitu ma le 5% o pālota e mau. Ma le se fulu o le fautuanga muli folela u fionga le fonftalai
Ia sila le whaofino sa ia inga le tulafono whenga paoloto lua o tasiwa. Ina ia i whale tulafono. E le mawai sa sui tau, e le mawhai sa sui tau wao le amanu malo mai sa whenga paoloto on toi whau i tua. Mai le tofi, i le mai ai ona whau luatu se tarasanga, se isi sui tau wao le whamasnonga, whasanga ia te ia. A o se sui tau wao ia leo man malo mai sa whenga paoloto ai whamao ni le toi whau i tua ma le tofi. E ni tau ona whale tulafono lona whasalanga e 5 tausanga. Sifuru maritasi, whamadu atu lo whong talai to e tasi. Ia sila whaongaina o whaongaina o le upu no fo mau lo ia le tulafono. Ina ia mawhai ona tala ai, e whaongaina o lea upu no fo mau, ia awane ino ti ai sui tau wao. Sifuru malelua, ia sila il solo ia le whai upu se lau maritasi o tulafono whainga palota. Ona le tūlanga fte nai manisi o ia inga le tūlafono. Natu komite o le tapu le tūlafono whainga pālota i whato sina pei o le wha tino ina o mamomori sa tere ina ave se ina ai nisi sui tau wao i le whamasnong. O le whatinonga foi o le o mamomori tasi lava lona whatinonga i te tonu tausanga. Pei tai o le auto waa malanga i mai peo i tu malo i suisfono. O se whatinonga i tupu peo i te tonu a tōre pai inga mai ono ave se ina ai. E ui o lo tali atu i mana onga mo o mia o le tūmalo. Lau whionga le whongtalai o whautuanga i al komiti te unga maana sa i linga na mafuaina tu inatu. Ia male ngā whono te komiti le nei, whautuaina le komiti o tu la whono tu mau tau putau whainga pārota, tal sangam tō whinga whaavai le whono au, na ia whaamaonia, le lipoti, lua olu o tonu, lua olu o whaal pepa, le palemene tausu fumare fitu, o le lipoti le komisi o si o whainga pārota, lua olu o tas. Whaatasi ai ma te unga mwhautuanga al komiti, i lana li poti le nei, pepa no me la whaasu mare. Au a whionga le whongaftalai ma le marutawe o le nei, palemene o le au tele leo le li poti o tu inatu. Ma le anganga wha tele, manu ia le nei palemene whaftai. Ua malo whaftai sa unua manino i lau whionga le te whono ia malo tō komiti. Ia tono leo whawhonga ma le toa le pa i o le maota. E lei titi lo tō ngā ruenga sa tō whenga iai. Me lea ia ua mai tau tulawa lo soi tātou maota i le fia lo tō lipoti. Me lea ia mā lo whaftai. Ia o le mesi fun tāua. Ia e ui lava o le komiti ni whatulai ona o le ngā ruenga al komisi. Ia e moni fo ia tele te ena ia wa mai. Ia alo whanau me eisi whautuanga le lei. Ia mo tātou tulafono mula ngā iloma. Me lea mā lo whaftai. I lo whenga te whono mo le tō lalo wina lo tō lipoti. O ieri mana tūna fua ia ua tātou tūralata tātou malo longa. O le awawe no tātou malo lo tā pena le mai uto whina ngalo mo le amatalia o tātou whelafulafo. Inga, me lea, la whaatati ese tātou ngā luenga masani ai mo le taio nei, tātou malo longa masani, toi amatalia pe a tātou toi taliu mai.